Hiç fark ettin mi? Dünyanın öbür ucundaki bir savaş senin cebini etkiliyor. İran, dünyanın en büyük petrol üreticilerinden biri ve savaş çıktığında ilk yükselen şey petrol fiyatı oluyor. Ama olay sadece benzin değil. Petrol artınca ulaşım pahalanır, üretim pahalanır ve marketteki ekmek bile zamlanır. Yani sen savaşta değilsin. Ama her gün biraz daha fakirleşiyorsun. İşte buna ekonomi diyorlar. Sessiz ama acımasız bir savaş. Bu tarz videolar için beğenip takip eder misin?